nownow de go na granlanti. Taki ondanks un teki wan morserij kondre. Ondanks un teki wan kondre san un no man sabi pe a fesi nanga a baka de. Ondanks no wan gran no de na centrale bank fu a gowtu. Ondanks un teki a kondre san un no abi no wan dala ini a kas na centrale bank. Ondanks a kondre failliet. Ma granlanti mus sorgu taki a totale lockdown san e kon nownow de, un mus luku fu den sma. Un mus sorgu fu den sma, mus sorgu fu den hoselaar. Un mus sorgu fu den pôtisma, un mus sorgu san den mus nyan ini den dei. Mi e begrijp a situatie taki a covid, a cijfer hei. A lai ini a kondre now. Ma efu a lai, covid na wan siki san e kiri sma. Ma dubbel yu no meki angri kiri yu. Efu angri kiri yu, na moro wisiwasi dede yu dede ini a grontapu. A liever covid kiri yu dan angri no kiri yu. Na moro wisiwasi dede ne yu dede, angri kiri yu. Dan mi kan taigi yu taki, fu dya uit mi e aksi a president, a heri regering taki, meki den luku den pôtisma fu den wijk. Meki den luku a Sranan volk, meki den luku den barbershopman. Meki den luku den man san e seri worst. Meki den luku ala den man san ben e go hari ston drai smenti. Meki den luku den man san ben e rij den taxi fu kan sorgu den gezin. Mi no sabi pe a moni o kmoto, want moni no de, a kondre failliet. A president no wani taigi unu, ma NDP vernietig a kondre ya, meki mi taki en duidelijk. Den man vernietig a kondre dya. Èn dan den man e durf fu opo den bow. Te mi taki bow, den mofo. Dan tra man e abi deki ati e taki, taki a kondre no e drai, un e pina a volk. Ma a morserij san den libi gi a regering disi san teki over dya nownow. Den de opo den bow fu durf fu taki, opo den mofo tren nanga den lip fu taki un failliet a kondre disi. Den no e opo den mofo fu taki ya, hoefdraad no wroko bun, a teki ala a moni, a gwe nanga ala a moni. Den no e durf fu taki a Naschoot Aanvang nanga Carifesta, san den nyan a heri moni, vernietig a kondre, den no e tren nanga den lip fu taki a sani dati. Ma een, twee, drie, na regering Santokhi-Brunswijk. Een, twee, drie, regering Santokhi-Brunswijk. Sowtu moni un fika gi Santokhi nanga Brunswijk? Omeni miljoen un fika na kas? Den NDP, mi abi en over unu. Mi e kon na a punt fu a lockdown ete. Ma meki mi taki a pisi disi. Omeni moni un libi na kas? Omeni wagi un libi na den ministeri? Omeni moni un libi na den posisi? Grassalco, failliet. Telesur, un panti, un teki omeni moni. Un seri ala den gebouw san no mag seri. Sanede un no opo un mofo fu taki den sani dati? Taki na unu schuld meki a kondre de leki fa a de dya. Na Santokhi nanga Brunswijk? Oh my God. I don't believe it. No wan sma no abi fu lobi mi, no abi fu lobi mi. Ma mi e taigi yu krin meki yu sabi. Efu yu wani puru Bouta, yu wani puru Santokhi nanga Brunswijk, suma yu o poti? Yu no man drai yusrefi, na kondre yu o drai. A sani hebi gi den man. Kande den no wani taigi yu, ma tide mi o taigi unu meki un sabi. Taki a kondre disi failliet. Bouta failliet en, NDP. Ondanks Bouta yu na mi mati, ma yu vernietig a kondre disi. Yu tyari a kondre disi go na wan lam posisi. Te un taki lam posisi, dan na lam. Dan den NDP man e durf fu taki ya, disi na dati, disi na dati. Un mus syen fu opo un mond. Un mus syen fu tren nanga un lip. Dan un e kmoto, un e pai man fu de na strati, fu go na strati. Un e gi Pakito, kari kon, banenpakket fu go meki en morserij. O langa a ben de? A no ben sa taki pôtisma ben de na pont nanga winti wai nanga ala den presi. Yu man luku, mi na sociaal man. Gado seni mi kon fu sociaal. Daarom meki mi e taigi a regering disi taki den mus luku unu. A totale lockdown san e kon, den mus sorgu wi san a kondre failliet, san un kan feni fu nyan. Dan tra man e go teki pakket na sponsor en fu disi, fu kan kon zogenaamd a regering disi du. San a regering disi du? Omeni wagi a regering disi bai? Omeni moni a regering disi leni kaba? Un no leni, omdat yu leni boven a plafond. Dan yu e poti wan zogenaamd man. Ei, luku, mi niveau, mi kwaliteit. A no fu Pakito. A no fu Sibrano. Want te mi e go live, mi no e go live ini mi wagi. Mi e volg, tra sma e bel mi, dan Bordeaux, tra man e go live constant, den e kari yu nen taki a no disi. Yu no kan vergelijk Bordeaux nanga Sibrano. Yu no kan vergelijk Bordeaux nanga Pakito. Yu ferstan? Yu no kan vergelijk Bouva nanga Bordeaux. A niveau fu mi upgrade gwe libi den man disi. Mi no e du sensatie sani, efu na sensatie sani mi ben e du, fu prati paketi gi sma. Dan mi ben kan taigi yu taki mi no bo du en nownow, dan mi bo wakti te 2025 te verkiezing krosbei. Ma mi na wan sociaal man, mi gwenti yepi sma. Daarom mi e yepi sma. Daarom te un e taki den sani mi e luku unu, un wani kisi un drai. Te yu kba dan yu go na strati, mi e daki uit. Pakito, mi e daki uit, yu nanga Sibrano, mi e daki uit fu dya. Un go na strati. Un tyari den sma go na strati, NDP abi 16 zetel. Tyari ala den 16 zetel go na strati. Awinsi yu tyari den go toku, a regering disi no o broko, want na unu poti a kondre disi so. Na unu failliet a kondre disi poti leki fa a de dya. Na un meki den sma e pina leki fa den e pina dya. Yu sabi? Dan mi e luku un prati paketi. Na Bordeaux meki a oma fadon. Den man san roof a laatste wagi. Broko a laatste wagi fu go ini a wagi. Na roof de dape. Dan mi e stel mi voor taki a oma no ben mus go dape. Na liever a ben suku mi nummer, dan a ben bel mi. Ma efu yu go, dan yu fadon. A no mi meki yu fadon. Mi no tyari chaos kon ini Pont. Mi wani yere Pont, mi wani yere pe den pôtisma de. Mi abi vrij, mi kan nyan ala san mi wani. Ik kan gewoon een hamburger van 10.000 dollar elke dag eten, man. Wat voor nonsens is dat? Fu kon taigi mi taki mi e creëer chaos. Mi no e creëer no wan chaos, mi wani yepi. Yu e begrijp mi? Dan efu wan sma, a now pas yu o si taki a oma dati ben e pina, of a na a ben bun. A no di Bordeaux go na Pont fosi yu o man si taki pôtisma de. Èn mi e taigi un omeni leisi te un e go live, un mus sabi taki a basi fu FB de ete, en den e kai Golden Boy, Bordeaux Martinez. Gado kari mi fu yepi, Gado kari mi fu du sociaal sani. Mi sabi taki ala sma no lobi mi, èn ala sma no man lobi mi, anders dan mi ben kisi ala 51 zetels. ABOP ben kisi ala 51 zetels. Ma te un e prati paketi, dan yu o go poti wan bana nanga wantu sani even, dan yu e go puru foto nanga a oma, zogenaamd leki mi du wan sani nanga a oma. Un kon taigi mi san mi du nanga a oma, san mi du verkeerd. Wat ik heb verkeerd gedaan. Dat wil ik weten vandaag. San mi du fout. Un no abi fu taigi mi nownow, want nownow winsi un comment, mi no e leisi comment te mi e go live. Trouwens, un sabi taki Bordeaux no e leisi comment te mi e go live. Dan a no taigi a oma, dan wi mus stop. Omeni sma e go gi a oma paketi. Un mus tan gi en ete. Un no mus gi en nomo fu wan wiki. Daarom meki mi no go na en. Mi no go miti a oma. Mi na wan sociaal boi. Un kan sabi tide mi o taigi unu a oma dati. Aanstaande woensdag san e kon dya. Efu Gado wani, dan mi e doro na a oma dati oso, dan mi e teken wan contract nanga en. Voor 3 jaar maar, 3 jaar. 3 yari mi e meki wan contract nanga en taki mi e sorgu en 3 yari langa. Ik ben gentle genoeg. Mi no e go suku populariteit na wan bigisma. Mi no e go hari fluku poti na mi tapu. Mi no e go hari sondu poti na mi tapu. Want mi sabi taki sanede meki mi no go na a oma, no wan oma no mu e tan na Pont. Furu pôtisma de na Pont. Furu pôtisma, ma mi e taigi yu dya, Pakito. Yu no snapu tapu yu futu, yu e taki panti. Mi e luku yu, yu e taki panti, san na panti? Te yu taki yu abi panti, san na wan panti? Mi oso. Efu yu wani, yu kan seni kon, yusrefi kan kon seni sma kon luku. Abi neigin kamra yere. Neigin, a no kamra fu 3 bij 3. Mi voorzaal na 15 bij 12. Na wan heri oso. Prenti en poti ini tonton. Taki mi nanga yu a no wan level. Prenti en poti ini tonton, Pakito. Taki yu nanga Bordeaux a no wan level. Mi beloof a volk ya. Leki fa yu ben beloof den di yu ben kisi a sani, a 30 sten. Leki fa yu beloof a volk, Pakito, di yu ben kisi 30 sten nomo. San yu e go klets tapu wan lijst? Yu no e si taki a volk no wani? Yu no e si taki a volk no angri fu yu? 30 sten fu yu mus kisi tapu wan lijst. Dati wani taki yu ben echt, echt dubbel waardeloos. Dubbel waardeloos. Wan kloster papier abi waarde moro yu. Want yu kan figi wan sma bele nanga wan kloster papier. Dan yu o lon go na Pont fu go meki yu sani leki yu wani go protest fu tyari sma kon. Yu denki na yu ben tyari den sma go na plein, no? Na den sma fu ABOP nanga den sma fu VHP ben de dape yere. Prenti en poti ini yu tonton. Yu poti tyari sma go na strati. Mi no e bluf. Efu mi taki mi e go na strati nownow, mi e daki yu uit. Efu mi si 10.000 sma tapu plein, mi e drai baka go na oso. Ik ben gentle genoeg. Mi no e go begi begi, te mi e du, mi e du. Èn te mi no e piki unu, dan un e denki taki un gevaarlijk. Mi no e teri pikin boi nanga pikin doti trui, nanga doti sturu te yu e go live. Dan mi no lobi morsu, mi lobi netjes, fa yu si mi dya, mi lobi netjes. Mi na wan netjes boi. Ik hou van netjes. Ik ben een high level netjes boy. Believe me, preti poti ini tonton, Pakito. En ook tu Simbrano, mi o taigi yu wan sani. Te yu e go live, yu mus denki tak' mi no mus kari a boi disi nen 20, 10 leisi langa. Want a kwaliteit fu a boi, a niveau fu a boi a no mi niveau. Mi no e go live ini wagi, yere. Winsi fa mi lai omeni diri wagi, ma mi no e go live ini wagi. Efu yu nanga wan man abi wan sani, taigi a man. Leki fa mi e taigi en nownow, dan mi gentle genoeg. Dan yu mus taigi a man taki Pakito so, so, so. Suma na Pakito? 30 sma stem gi yu, dan mi nanga yu kan taki, mi no man taki nanga yu, yong. Sma no sabi yu, go tapu wan lijst, dan 30 sma stem gi yu, dan yu e taki yu o tyari a folku kon a strati. Yu poi tyari a folku kon a strati. Na santokoi nanga bronswei yu poti a kondre disi. Leki fa a de dya nownow de so. Taigi mi efu dan a man poti en so. Na so un kon si a morserij dya. Èn un e meki moiti fu kan ruim a morserij puru. Yu sabi? Ma bepaalde sma den e du leki na so un kon si en, leki a kondre disi, santokoi, bronswei sidon 20 yari langa kba. Niet eens wan yari un no doro ete. Niet eens wan yari. Efu na so NDP ben man drai a kondre disi, den no bo draag en over so fruku. Den bo wakti augustus. Ma den ben begi, den ben begi, den ben begi fu ben teki a kondre over, want den no ben man pai salaris moro. Dat weet je niet. Dati yu no sabi. Efu na so a kondre disi ben bun, den no bo lon bai ala den wagi gi 15.000 SRD. 10.000 SRD, dati trouwens a wagi abi wan waarde fu 50.000 dollar. Zo'n corruptie den man disi de. Zo'n corruptie den man disi de. Den tonton lai nanga corruptie. Mi kan taigi yu. Dati tide na a dei dan yu e wani gi sma schuld. Neem je schuld weer, NDP. Na unu faiti a kondre disi. Santokhi no du neks nanga a kondre. Winsi a man beloof, mi beloof tu. Brunswijk beloof, ala man beloof. Èn ete wan belangrijk sani mi o taigi unu. Wi e wroko ini a coalitie dya, wi e wroko nanga ND, nanga PL, VHP, ABOP, NPS. Mi o taigi unu wan sani, den NPS man. Efu un de ini coalitie, un de ini coalitie. A no te wan sani dan un o dyompo e ligeri leki mi creëer chaos na pont. Den NPS man, mi e taki. Efu un no man tan ini a regering moro, un kan gwe, un teki un koffer dan un gwe. Dati na mi taigi unu. Omdat yu partner, altijd yu mus de na yu partner sei. Behalve fa a du wan verkeerde sani. Efu un no man join, un no abi fu join, un kan tan a wan sei. Un abi tu ministeri toch, un bigin wroko tapu den tu ministeri san un kisi fu a regering disi. A no tapu bordo un mus hamer. No wan man no kisi en drai tapu mi. NPS, yu no kisi drai a mi. Efu mi nanga yu de ini wan coalitie, mi tyari yusrefi, anders mi o bambaderi yu. Te mi e bambaderi, mi e bambaderi, mi no e luku disi nanga dati, yu kan de suma yu wani, mi e taigi yu. Mi sabi taki mi gentle genoeg fu taigi yu san mi mus taigi yu. Pakito, mi e taigi yu tide, di yu ben go begi Peps Gayadin fu tyari yu go na president. Yu ben go a Santokhi toch? Dan Santokhi taigi yu taki no go protest. Na pas mi sidon, mi no doro fo mun dya ete. Dan yu taigi en yu e kon a strati. Dan a president aksi yu taki nanga omeni sma yu o kon a strati. Dan yu ben taigi en taki 20.000. Niet eens wan pikolet ben de na plein. Niet eens wan pikolet. Niet eens yu m'ma nanga yu p'pa nanga yu sisa nanga yu brada, efu yu abi, ben de na plein. Yu abi sma e baka, na wan bigi son truck yu ben de dape e rei e lontu e meki yu sani. Ma te den yere Bordeaux, dan mi fu de. Want ik ben een high level, ik ben een social boy. Dati den mus sabi. Di yu gentle genoeg so taki yu e yepi oma, no go gi a oma dati wan. 10.000 pakket, Pakito o taigi mi taki a e prati. 10.000 pakket. 10.000 pakket, ne yu no kba pai fu yu wagi. 10.000 pakket, ne na pori sturu dati yu e sribi ini sei, e sidon ini sei, e go live, e poti yusrefi belachelijk. A no belachelijk, walgelijk. Wisiwasilijk. Sowan doti sturu. Dan yu abi panti. Dan yu e prati 10.000 pakket, yu poi prati 10.000 pakket. Dan wan bun sani srefi yu no man weri a yu skin, wan bun sturu yu no abi. A gersi a sous fu a bakabana fadon na a sturu san yu go live, yongu. Oh my God. Mi no e kosi, ma mi e taigi yu san meki yu prenti en poti ini yu tonton. Don't I pass? Don't I pass the golden boy? You gonna feel it. I gonna tell you something. When I pass me, I'm gonna tell you something. Plenty something I'm gonna tell you, believe me. Luku yu. Yu no gei yu, ma yu e gei yu. Efu den ede e pei man e gi yu sani, meki den man gi yu sani. Dan yu go meki yu seremoni, ma yu no man du neks anga a regering disi. Sama e tan na yu baka? A oma san yu ben go pakito. Pret het in je hoofd. Bordeaux sekso. Bordeaux seiso. You can believe me, vanaf 6 yuru te anga 6 yuru yu kan biibi mi. Aanstaande woensdag mi e teken wan contract nanga a oma dati fu 3 yari. 3 yari, ma 3 yari nomo. Mi e sorgu en. Kasbon, aleisi, noem maar op. Ala sani san wan osu abi fanowdu. 3 yari langa nomo mi o sorgu en. Yu denki na a sani san yu go meki dape? A mi na Bordeaux. Mi no e strei te mi e du sani, mi man du sani. 3 yari langa mi o teken wan contract anga en. A no mi meki a fadon, plus a no wan oma nomo de. Èn yu kan sabi, te mi go na pont baka, mi no o go na a oma dati wan. Mi o go moro leki 50, mi e teken contract anga ala. A no popokana san un e meke, ma mi e sori taki mi na wan social boi, mi man du social sani. Rondvraag, mi no wani taki un abra yu moro pakito. Want yu na waardeloos. Èn den NDP'er san abi 16 zetel, un kon na strati. Un kon na strati. Un o taki nownow de taki ala sma abi wan frijwani, efu a sani no e go yu mus kon na strati. Di yu ben ferditi a kondre, yu sa taki yu e ferditi en. Yu fergiti taki yu ben poti wan wet. Yu ben keur wan wet goed in DNA. Taki te yu o go na strati yu man vergunning. Na coalitie disi poti en. Na Santokhi Brunswijk poti en. A no NDP poti en. Na NDP poti en toch. Wel, un tan dape yere, un no e puru en. Juist un o poti extra. Un tan rustig. Un tan rustig meki a sani seti. A sani o seti. Awinsi mi beloof yu taki olieprijs bo saka. A koers o saka. Den man disi a no now a koers sei, ma den man ben hori en fu go na a verkiezing. Voor het eerst in a geschiedenis wan president e feti fu draak over gi a tra president.